eyange yobegete neyeke gusi omanyete egesako kia omogusi nkiabwate enchera ya ogochora omogaka bwa egesako naende gochora omogaka bwa egesako is not egento ogotere nokwane njitiankwane ekemaere Ero. tindaro matiange karasira bagaka gochora omonogari tindaro simbarati igo bosi abo mbali banogari according to me anya kwang'ainereri tori goika bugo noe nkoba ya mogasego karete ekogokorera ga chinkororo ningi ase gusi chigenzi to understand for the first time omaete eriete enkororo Ebona. ekiagera omogusi agatena nyambi nchwayi otanyara korina mote nabo okwanyera chintoberanse Biamono sana bagusimu ensi motorigereti kuru asimole daero nanyore mugakori makubori ombino nyambane ogotweresa mangana obino nyambane ogotweresa mangana lieke gusionsi pi atwete shida biamono sana mugaka asokereti bagali yabo gochaga asante biamono sana agokire kogera kwanyore kwabwate busy schedule schedule lieke gusina gekuru emerobeli emenge sana lakini kwanyarire gwera chinga kichago chinkeyo koba naito yasago seseni asante amana na mangu tutukwane lero lakini kwanza ndiko avuli eyange yobegete neyeke gusi omaete chinga kichabono change of style yani ntwarure se chingobo ne chisumati lakini abo tokorigie getamba gekoimite gegochererana kiabagusi bare kubeka boneye from irangi yaye na identity of totems omete totems ringi ebona inchera yo gwetogie ebona goiko igabona igonyigwete na nomugusi olenga bona jangwere banga segenje chinga kyobwata yatuchake first of all ntubwate gusi council of elders ebona mbaro ngomotenelio be structure yabo generally nakire omogaka okoruk matundura na route nenerete the umbrella abagusi elders council igere abagusi development elders council yachite into place many years ago around 1994 93 94 ekero twagatwarire chifestival cy'omugusi cyarenge chinkongu sana cyari kubera nyanturago abarai ba then omugaka Simon Nyachai babo Bwocha babo Pole bagacha bakatena goikatotware 92 elders council yabagusi ekiagera abageni bari gocha kor western babo Mudavadi na bari gocha kor eastern bari gocha na elders council just because ikine kekusi so in that context ekarosiwa ekaiwe constitution and it has been there but in the process others have come up but you see nabacha they are affiliated so nabacha ekengia chagete na it is overall it is more recognized lakini ebibindi na birobi ntoko tena mbiri recognized but there is nowhere they interfere with each other but what I pray is that ekekere kenene ke matundra koli na kikebwenete ekere ebibindi bigo swaime when it comes to decision making kero tubwate osomo mfano kere Catholic bagochora tutebe ne father any structure recognized from the above vacancy kere bakwamwa gochora elder at some point whatever ngambaro bari affiliated matundrango bari informed yebona atabe informed rende gentenge bwate structure bas igobono matundana maite abons bibaro he knows all of them now a structure wanya gutwara interview nere he knows all I think na boko link up nere blando kusia okay tunyale kokosali bono tianda bo twange structure matundra ningal emo chairperson garecha chairperson babwate treasurer babwate secretary babwate committee members executive babwate affiliated groups nichi chairman and it is structured in a way it touches every corner korunyamira paka nyamira ruguru bugirango ruguru paka gusimate kisimate bugirango mate babwate structures in every constituency in every ward
Kero utagitaba gaka na buko banyora. Okay. There is a representative in every constituency, in every ward. Mbaro. Bono janavol. Amangana siasa usia buchire muna ntubate matianga tenetikiro kivu president. Die tandro lya so kirisana ndo anya kubuli omonogeli. Kwanza ntarago ningo. Na kyomonogeli gusia abantu ko choro. Omanye tegesa kukyomo gusinki abwate nchira yo gochora. Omugaka bwe gisako. Naende gochora omugaka bwe gisako is not egento gotere no kwane. Ya. Chinchira ne chinga konchi arengo chige kire chikoro kibuno yo isanire ko mugaka. Naende tigankibekega on my part bono igankirina ase chinga ko chiabagaka bagusi. Matundro included, Mwanya Heritage included, Gitinge Heritage included, Mau abagaka ba Mau included. Tindara bakurangera ubonsi pibakubikwamo. Babuga ati structure yeke gusi gochoro monogeri. Ekera it is not just again to okubuka igotena nyarebe no monogeri. Usentene ni gantena bona nyambanenche no monogeri. Goikabagaka bagotati bakorosi orangeri ebikaro ebuto nobombe bwaba bonsi pingeri ndebute ase babuta nege ikarekyo getinga bono twaisaneire koriyo muntu ogutokwanira buno monogeri bwegesa koimanyete na bantaba bagakaba mbali siasa igo bareke gusi siasa yeke gusi when it comes to administration and politics igegocha yabe ngao ikiagara culture njabwate nchira yayoko ligyo monogeri no monogeri no murai umurai tari gochorwa ase goikara bya unora abe iro mugambi ukugamba ogaya na mangana echoka ikiera onye tumainti kugaya na mangana echoke turaisana igo omonogeri tarazima mwana siasa ya okay monogeri omantu ogokwana nogenda nambali bali bogere gose bali embu gose nchuri ncheke ya Meru tari una goiko there is no politics in cultural leadership asigesa igo mna toko ka babona iga njitianko neke maere tindaro matiange karasira bagaka gochoro monogeri tindaro simbarati igo bosi au mbali banogeri according to me na according to culture, let's be sincere, according to culture and according to abagaka bagusi ntuntur okay tindarora onya abagaka bande barade mbatotebi lakini tindarora se egeikaro nebuto yabeire yarangeri obombe bwabagaka bagusi el the councils of elders batebi matundo na bono turangereria abagaka bonse korukere kenyoru tubege structures na bono nkosora turo monogeri ogusi bono yenteki nkeraba naende tindakeiwa obo maine ngote bono ngwante ngano link up na mugaka na boko monyora in time that would be fine okay buo ere go nyali bari masabaru kiora atake kumuri nande namba na bongo kwa mbia mono I think through you I'll be able to find him in an easy way. Yes now tiga maswali anda chikoba ya eboda eiko egere ngutingo sali chinsa sako kwa gajira gocha now ntubwate siasa rusivone ero kurukale abagaka ngocha bali nduna council of elders bateba usitwezi pingu cha atorocha direction ngwana na bangi direction useba gutiga siasa ya siasa unless mugusi tali weso igento igo unless invited okay especially abagaka na bangina ngotaka bari bakwanere igento lakini banyora na insachinde to batageti be minja na kyo yo atagete ko kore yatagete tigakore berusa na niyo bono okonyana in most cases bagaka mbara play role yabo asinge nchabanta abasaba ke mbaba etimaskani alia babwenete gotwara na endo mugusi no mweminchi ekero which is not supposed to be ekera bagaka baro rina tutageti ko bategerera mbari kwereta igo bagwisibora batena koraye bia una yoga kerochi consequences injiri na there is no harmony asugusina bona yes
Ntubwa jamon. Ntogotwara. Ikobono matunda nawe ntugukwana samwe. Ero. Aikaransia abagaka kurwe binyoru. Bate nabono oturiga. Tokoreiga. Naenda advice y'abagaka njanya ko bambi normally. Njanya ko bambi. Ya. Mugusia tebete na saba gaka bale mangana tego correct. Tago salika. Problem ena abasai. N'abantu abandi bataraba bagaka. Gotegerera bara mangana y'abagaka aba. Igo. Kwa manyakanya eketo kubate bachaka nga mwaituru nechinga kintu nkiyo geko gecha abagaka bunekero ko tebi mwagana aye waituru nenga kintu nkiyo rakoreki orantebi abagaka mbale abantu b'ingencho in any community and in any homestead yaso mugakare neke mane ngelinga abagaka emyaka bamenyire nturaiko muraiko ebibaro binge umaita abagaka mbaro si michitaracha lakini mbanyomete mugatoka ene mbaga kwanire naende mbaga kwanire ujume jage kirasi ngo chinchira nechinga konchi ari ngo cyari gukiya mangana enchira nera abantu bari kubuta batebanye ibintu mwatigire amachiko nari ngo atarikiri atari even in the constitution tokoro kemegiro emegire yare tansoni chinsoni echi chiagamba chikogamba kurwo mochi pake community engine kero monta manyete lakini ngelikiria and you know that is why the government has become so intelligent in judiciary paka batu ali arbitration n'abantu bako ruterwe bina ekoti yagotene abagaka elders council. I've experienced the same. Yes, bagotene kebone kineke keirira abagaka ikitari ya koti gegosinyamara gegweti unabagaka iki abagaka bago ekoti go adopt as an order. Exactly. So that tells you nga abagaka mbabware their role. Paka serikali ya role nga abagaka na bamuhimu. Another thing maybe I want you to know is that Omugusi lived very well with nature. Na nature y'Omugusi no amachikaya yobo menya riko koraki arwete. Unabona onyendiye Abagusi batigara kwegena igotari nango kwanera bobe n'abakristo yaya lakini ekero kwegena nga omotembe no bwate chinguru cyogo to govern because no rorengeri ritongo is high court no rorengeri ritongo ry'Omugusi ekero kwangire gento no okwirwa bona kogo rutuwo no okwirwa watena bona nyotebi mutembe nyotebi nganga kikwari goteba intu twakoreki twaruro twagatanyire kwanyotebi ekero kwanyotebi onye kwangainereri turi goikabuo no enkoba ya mugasego karete ekogokorera ga which tells you we agreed in living with nature so much in most things they are spiritual. Abagaka abari a level ya spirituality ekero bagukwanire gisako na kiki babwenete gosiku na onye tusigetiso mind tokoba no anebuku y'Abakristo ngotetebye na sikaiso na nyoko ubugima bwabo butambe Omugusi agotena sikaiso iso nere elder in the community omuchai tari nambozi bari nkoba bayagosiki ya lakini na abari icara akwari kumu takuganiriri mugake gentakuganiriri abagake kero mwabangire inu chensi na abantu amurense mwadana ati abakora ibintu byabibi bayitwaitire chingaki goikari percussions chichitangu chiche in the community and that is what is happening oikama akugitakore ache isakoragiriri goikebwate ndiko bandimbwato ego juzi ndwatwara chiba elections gusia tukamanyora abangwana batanga chinkororo cyatumira kuchugita Abagusi kwanza kulingana na understanding yago chinkororo ningi asegusi chijenzi cha understand for the first time maete eliete nkororo is a colobus monkey no matter colobus monkey sure no nyemaite it is white and it was a very ceremonial animal very tricky and cheeky to konye yaka raisi to konye umera raisi na bora wenko nyumera ronyenyole mogongo yani it has white and black color kobi ninyi bwate nga yumumuroria I have that coffee ine rabaka bakubeka when we want peace no enkororeye
is a nickname liyeire abamura barengi kobera chimbago kurende gesako abamuraba bakaruku chinkororo ikaro baruku chinkororo nabo bari kohe guchianga enchira babwenerete bona naendo mugusi was a very intelligent person onyota ite korwani mu manyi igari gwesoka buno mu manyi umanyike manyi ogendo umanya kiregendo umanya bamanya naendo maite none chiombe chinego sori yari tari na nubu tana nese ego sori ekera bamura bakinire batakire kunyoma bakwenda boyi chiombe boya ego sori yeri babatiza boyi chiombe banyomera na bari babakemba na baro bacha boyi na baro ba chiombe chiri cyarenge a source of life nabo chinga chibesa so ekero ntabu atibesa na bonko goboro I don't know you're getting so but the borrowing system styles was different sure ekero mwareta modernity ekero mwareta abantu basomekere gento mwaja gututumia mariete yegesongo mwaja kuruka ego sori yu mwaja kunyiruka ngaki mwaja kana kato wrestling igachenchi meaning sure yeah igachenchi meaning paka abantu bachaka guetana so in that misunderstanding and misconception we have problems sure yes Chombe was a very nice game between tribes, communities between communities and it made even these communities come together sure but now the way it has been portrayed by media yasaliriye bintu ebinge naende media nebintu binde na byasaliri no aneke gusi geito kabisa yebona ebintu binde mu kwana koruchire edio ebinde mu kwanekera bitari bwenereti kwanekeru mwanya wana mwaretire kitanguchi cyechoire cyasaliri kiraso muki igobona chinkororo no togamba boniga nchiro nabora nyore nchiro ikiana na abana bigesa kwa barwane lakini timbaro because of structures of education boniga bari ko gachi bakora mbayo yeah they are not even there bona janda buliswali but you can recreate it in goons unabona ndoje na 2027 will be a goon election. A good election. It is not going to be an election that is a query. Aya naje ndivuata motevi. Nduna makeuka manu mugaga to understand. Ayi mwaka makini. Nonda. Norochi. Ekero okonyore na ebintebi abeire. Ma. Yes. When we are talking about this is enkororo eneri yuri enkororo imendo zembale ngapa manyete nyeneri yo enkororo enkororo was a very nice tricky animal egotoka usanga tuli kwenye bwata rais yoda itembe sibika liki gusikia korokana itoko gamba naende kero mwaka abekire gente karangiria abamura igo bari gocha baikaransa bagamba ba map out areas ngai togo chikorigi chiombe kai nere yori enkororo bo igo obuno bwake kwara teto amo peace omugaka asaikaransa bwatu bosune amineti uburai bwaye no burongi buri nakyo kora abarai bagutwarira enyimbo nero nenyimbo atare enyimbo y'uburai nenyimbo yesegi njiro neritimo ebi byonse kero mugaka abugoriti igekomwa a situation of what event egenderete within the community so let's go back to your question on leadership asekusi abagaka bagusi mbaro abagaka bagusi mbabwate structures but the kind of leadership eregusi leadership noborai abarai bari gusi mbari ko recognize the role y'abagaka bagusi in leadership and in community matters so abagaka bagusi nabo bagata yambaro lakini asenge nje mutari ko baragose mbaro bangusire nyuma abatiga magoro na muroje batebere nabona abasabu tiga bakore ikibaro naenda abasai bakore ikibaroje ne ikibaroje ntokeroje bagombi ntokeroje one tanda bo situation ingo ikere
watanga chielda sisi ko kan cheikeru chiali kibwa chiagwa mangana abantu ya bagaka nababo makini aba tali ukubanyora andonsi ukubarige no igukuriyo mugaka umuburi igyo tagite igo akwerese na kiatagite erinde kebe bunota gite uramuchaya nache mesa jono ndaboria institution nere ko ikaba gakabuka basoka batanga yaya ebon nero naende kero basokire igo yo bakogikiria ikiera tuiyo turi kubategera bono bakogikeri okogikeri kero kumuri kogikeri bono umugusi yore mo gikeri kwa okogikeri nekera bagakento kia bagechi bagoche siko bagekwana atingere tingo batebana tutageti gente kekebega okuno kogikeri ndubate political conflicts as we wind up right now. The first one and the major one is between Maraga and Matiang'i. Do we what should be done from the Council of Elders in this situation? Before even we come to the Council of Elders, bo kababeremba murabaregeti. Amen. Bagonge toro bero romo e community yemo. Yo bari kurayarangirani baikaranse batware buto egikareki kiabo getwara bagakonya batagete baburani na ekenga kitokora ekiagera omugusia gatana nyambinchu ayo tanyara kuri na mote na bokonyera chintoberanse igo between Matiang'i na Maraga na ro urakoreki uraganyire chintoberanse nchirigo chiande kero muntu nakoreki anyori gento lakini kogenda moigo igo bono maite goika modivide abantu goika modivide abagusi goika modivide kero muntu na kero go divide abantu igo bono kwaretire egechano neki mugusi itanchite korukare na bagake kero na kiki ngode na bagake kero bari go choru chi step chiogo choro mono geri bwike saku igo chiari ngichinkongu na ende ari kuboka mambio nyorari iyo libekire nyomba igoro kumanya buna nerocho choretu kai ya tulikumanya ngobe ya bagaka babwetu bobisio ndu nangurigere gwachori rugo gwamanyana naye gwaigwa madaraka kwabo monogeri bono kira asasi bagwikaransa kiba ikaransire okurangirigwa waikaransira igo tonyibwete nakwigure kabisa yes bono busiantu bwate some issues asokonyora abarayibo kabanyene bakurwana bakamakondo kwa makonyora abantu batumia bamoro kurwana institution nejo Elders ngo babate sei ingakiora tware sei no muntu oire chinguru n'abantu lakini bono ekero bagokora igo yo bakworo kiubwana wakwanire ekero bakworo kiubwana no boriri bagakamba kominyokera eyo bagotiga buna tiga bakore ikiba batagete lakini bagaka tena bakogokiwe kero oranyo mwana okurama mumuru mwabo bonse na bawo igo gochaka ku vefo yomo nako bona bagaki kibagokora nabo bagukwana nchinara bagaka no nchinara abeire amanya bagaka batena mutari gwanja muigwane mokoreiga lakini asinge ncho yobonche burioko na ibono nkirage ayenkirage ekeruri kirage gwatiga gotegerera bagaka nabangi nanza chinde kwamanya gokora gwaturutumba uburayi kwabuchaya yes gwabagaka ikero gwachaire uburayi bwabagaka bagutigera ayekora buno tagete minyoka tiribu no tagete lakini omwerio goikagechike gwake kabisa goikage kurume ande goikochunye na bagaka mbakondeki mbakwanite na batagotebi direct yeah ikanko gikeritore ekere gento kiabeire keraba murabarwane nko batebi tona agwo twaigure ndumuboina ko musiori tutamanya abo cyaba igo goika ndumeyu njanya go chinse bosa yeah bono mugaka we are coming to the end of the show. It is okay. Please teyanga bagusia mangana berata minto mwanya focus the camera mwae tiga tumanyeiga binto mbio ntigeire no ntigeira gatigeronde na nibonjanya kwera munibya tarakwa igo byonsi pinobire tiga twechoke ase birengere na asa makoro
abana baitu twabatigeire ense ekero ngotayana twabatigeire ense twatigire kubatatira na kubarenda buna yarenge kegusi igo bono okonyora ochwarete omonto na monto tarenge gochwaru kabe kisaku igo okonyana abana na babono mbamanyeti okoega nokonyoma n'eng'encho yaye abakagete n'egento nkiarengo kiakoro kulafu barabwata nokobokoga omonto okogechigu bwerusio igo bakwerusio because they were not trained psychologically, mentally, environmentally, socially, and even economically, even politically, to understand who they are within the community and their responsibilities and expectations of society. Igo bono minto mwanya getinge biga twetatire tweyanche gosentwanchwe toteyancheti ntogwanchwa naende ogweyancha nekero tugotatire ebintu bitu na kubirenda na kubibeka asibibwenete gosika abagaka gosika enyuomo gosika chisemi na kumanya amasikani na kubeka chimbibe asa amang'ana togokwana aratoite gosaitonde twegere kurenda none menu yeitu ekero maito kwaruka tikwarenga okwarukia ekemincha gwoka kwarenga okwaruka igo nobongo ekero nabo okwarukia ekemincha tibwarukia obongo bona aye kwabera omosacha ebisacha tubwate sika nebinge byarogete ekemincha bitarogete bongo neyo nere emechando tubwate gusi now omugaka nabwata amang'ana mange sana abende osangana bagusi rero ntogokwanera onsi nimbe ngomorigi ase entunda yemo ase yende igo egere tunyare gusanga amang'ana aya erimo ase erime enyuomo okwaruka mpaka twerese mange goraringe bagakoriro ase chingaki esi gambagere mbuya mono sana asogere chingaki chitu gotorigereria kiagokora inyora na musacha muya nokoringa nkundi korugesieri mwaye komogoko osanunuka nyumba n'abakungu n'abaya baremwa banchite kubakungu maya emenu yari kubasanira nakigekogera mukungu atari koragereri kumukungu muya noyo gokwana buyo kwana buya ongabukano kibwatingire buya bwabuga ekeno giategerera buya mono sana buya no so tetegerera ya saba ese serimo toigwa mang'ana. Okay, thank you so much, God bless you all.